Karbi Anglong angkang toklang arong ajei mate Gunotsav kapangcheng. KSA klem barim atum pen pherangke amei kangni. Phuloni APHLC aro atum pen Thomson Rongpi aphan KSA arpu pen suntuksi keme pu pherangke amei kephapo. Karbi Prime Time along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang toklang avarmon kapameji aphan pura pini pen school ahum tin along toklang arong ajei mate Gunotsav pangcheng pontanglo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along toklang arong ajei mate Gunotsav kapado pen toklang ahin kangthur ponji aphan pura school hum 853 along toklang arong ajei pangcheng ponlo. Moning Arkoi achiklo Assam Gunotsav aphan kachethek pon laso toklang arong ajei along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, Rongnihang LP School along External Evaluator arpu klemdun. Alangli school along toklang avarmon lang charidun. Hadi, chinganlo lahei, nateng isi pen ikila rana, lason abidi, nangli pen neli, lapen alangli, korte lo ili ladak kedo-an, kaita kachinghon nelitum angdon, adunang lason akimi akam, kardom. ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতে যেতিয়া শিক্ষামন্ত্ৰী আছে, অসমত প্ৰথম গুণোৎসৱ আৰম্ভ কৰা হৈছে। সেই গুণোৎসৱ মডেলটো ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী গুজৰাটত তেখেতে চিফ মিনিষ্টাৰ থাকোঁতে প্ৰথম গুণোৎসৱ আৰম্ভ কৰিছে গুজৰাট। গুজৰাটৰ পৰা আহি সেই মডেলটোৱে অসমত গুণোৎসৱ পতা হৈছে, যে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ অনাৰ স্বাৰ্থত আৰু স্কুলবিলাকৰ ভাল হোৱাৰ স্বাৰ্থত আৰু স্কুলবিলাকৰ যিবিলাক অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত অসমত গুণোৎসৱৰ পাতা আৰম্ভ কৰিলে বৰ্তমান chief minister doctor Himanta Biswa শৰ্মা ডাঙৰীয়া। আমাৰ কাৰ্বি আংলংটো গুণোৎসৱ অসমৰ লগত কাৰ্বি আংলং একেলগে সমান্তৰাল হিচাপে হৈছে। এইবাৰ আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, গুণোৎসৱৰ পাতাৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত শিক্ষা ক্ষেত্ৰ লাহে লাহে আগুৱাই লৈ গৈ যিবিলাকৰ স্কুল অভাৱ অভিযোগ আছে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ, সেইবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত mid day meal ভালকৈ গৈ পাইছেনে নাই, তাৰ লগতে ল'ৰা ছোৱালী ইউনিফৰ্ম পাইছেনে নাই, ল'ৰা ছোৱালী বুকছ পাইছেনে নাই, কাৰণ গভৰ্ণমেণ্টে ফ্ৰী এডুকেশ্যন দিয়া হৈছে, everything is free। Uniform পৰা আৰম্ভ কৰি, বুকছৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, mid day meal পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি চৰকাৰে বহন কৰা হৈছে, গোটেইখিনি স্কুল ফ্ৰী দিয়া হৈছে। আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা নিজৰ পুঁজিৰে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পুঁজিৰ দ্বাৰা আমি 3 দিন কাৰ্যসূচী লৈছোঁ। আমি আজি আৰম্ভ কৰা হৈছে, অহাকালি হ'ব আৰু পৰহি হ'ব, 19 তাৰিখলৈকে হ'ব গুণোৎসৱ। সেইটো আমি অসম চৰকাৰৰ সেইটো নিৰ্দেশ নহয়, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিজৰ ফালৰ পৰা দিয়া হৈছে। আকৌ অসম চৰকাৰৰ পিছত গুণোৎসৱ পতা হ'ব, যাতে কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ অনাৰ ক্ষেত্ৰত যাতে ল'ৰা ছোৱালী ভাল হয়, সেই গোটেইখিনি সমস্যাবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি 3 দিন কাৰ্যসূচী পোনপ্ৰথমবাৰ কাৰ্বি আংলঙত ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টলি গুণোৎসৱ পতাটো আজিয়ে আৰম্ভ কৰা হৈছে। Kedamtang arni APHLC ameiphu J I Kathar pen KSA asong atum aphan kidnapper pu akoi kipi aphuthak KSA klembarim Sarthe Kramsa, Bidya Sing Teron lapen Roland Killing atum pen Kheroni Farm IB asahem along pherangke amei kangnipo. Ahin pen. Lasi arnisi malom social media along thekpon longlo, Karbi Lo Kacharli Asong aphan chokche. KSA aphan lapu-an kiputot, kipusit. KSA ke pini ke kidnapper pu kipupon. Halabang alanglitum diya chohang nangji. Lapen haladak ahok alam abangke kakidnap pu aka puta pudam un-e. Athema alangliphan, alangli kadokave aphan soitap sophru kalili kalanglangsi pangboptap pangbopphru. Lasi nanglitum ta chinilo. Alangli ason son pini APHLC along kedo. Lasi kadokave social media along ta chinilo, alangliphan riho pusi pulo. Halason amonit aphan alangliphan hoitu kachepakeng ajoine si kehang ponlo. Lasi la-an kidnap pu an pa anong pajun non nangne. Jongsi kidnap lo ta alangliphan nane bengjoi lole detji, chingvai chingsai si detji. Ba alangli sitame diya chohang jokloji ne anpar ke KSA aphan pinrem pon ahelo pu. Halaso alam mati. Alangli hala ade kelangno apot. Halaso ajoine si kachingvai kachingsai. Je KSA aphan lapu-an abang ke pinrem ri. Chelangno dakji. KSA aphan kiputot mane akhei aphan kachiputot ason lo. Kidnapper asong mate association pusi alanglitum kipu pon. Lasi halaso abangke nelitum son kejong pon. A-leader atum abang aphan abangke nelitum pinrem lo. Kevangji arni an sitame laso Karbi Lo Charli Asong aphan ke ilitum kopima kethek, kopima kechini, ilitum along kopima kedo-an abangke laso asong aphan ilitum ako cherapdun thu nanglang, ansose cherapdun thu nanglang. Athe ilitum kemang abang ingtonkok kelang pini ta Karbi Lo Charli Asong labangso kemang, Karbi ahomaj, Karbi society klar-et klarbong ipidoji aphan, lapen thu abangke laso Karbi ahomaj ansose kepachingthurji aphan, lapen laso Karbi a-society pirthe ahong chotai along ilitum khei kangthim khei barim pu labangso kachipu tungthip thekji aphan ilitum ansose keklem nangji dolang. Lasi labangso apor ahut komane inut banghini atum political ale, komane inut banghini atum kopine ale kelongji aphan pini Karbi Lo Charli Asong aphan kasorsa pu abangke labangke jokche. Lasi Karbi a-society along, Karbi ahomaj along abangke Karbi Lo Charli Asong, Karbi Lammet Amei lapen Karbi Culture Society atum henlo itum Karbi akhei along arjelo. Lasi labangso atum aphan, laso asong atum aphan pini itum kasorsa dun abangke neli ta chokche, alangli ta chokche, meyok ta chokchelo lake. Lasi pini alanglitum kopine, alangtum kopi tong matha ne labang chinidetlo, sitame alangtum angho pen pini abang ningjedetlo, pini rat amei pi alongsi ningjedetlo, pini ke pherangke atum angno si ningjedetlo. Lasi laso abangke alanglitum rat along diya chohang nangji lapen KSA atum aphan an abangke pini ke alanglitum diya chohangsi pini abangke alanglitum kemesenji aphan choningrilo, kemesenji aphan alanglitum vangsi keme. Kemeji bo. Hala an pudun anuttin arai do correction kori. Seta nangli boycott nangji pu kipu abangke labangke chokche lake. Haladak anlo nangli ke chokche. Komane atimung sahong le ningjedet pu tame boycott pu ahok. Laso alamthe abang kaningje abang chokchedetlo. Laso ajoine si kisuman la Lo Charli Asong atum ta kopine aning kepho kedo toksi kacharjui aphansi alangli hem kevang pu pensi alangli pen karne pon masi ha Diphu ponlo, pen alanglitum pulo mo nangthon koi ahem asor aphan ta than dekanglo. Je nelitum akaprek kali, Karbi Lo Charli Asong atum si kevang. Je than dekang da. Pulote lake kidnap a-question masi ave. Pulote Kathar sangho ako Lo Charli Asong abang Karbok su abang lake kidnap association pu abangke labang ako chokche su ulo. Lake situation aggravate kori surong. Nangli lason kali Karbi Lo Charli Asong abang kedil dike. Athema laso Karbi Lo Charli Asong a-contribution Karbi hamphang along penang an dolo. Anuttin a-leadership along a-contribution dolo. Kele dam kele damde do tahailo. Tame klembom bomlo karjapdun ephrang sitame labangso Karbi Lo Charli Asong si Karbi akhei abang arjap bomlo. A-leadership che-change bomlo. Lasi neli pudam abangke lason Karbi Lo Charli Asong aphan kipu kapinrem ponpo alamthe abangke madunot pini Kathar sangho pale pu Kursing Timung pu alam kalilo. Madutin ta lason kaningjeji a-order dur ave. Ba kaningje ke chokche pusi nelitum. Pini Phre niphai 18 arni Phuloni APHLC aro atum pen ning kangsamse aputhak pherangke amei kepapon. Mei kepapon nangkok atheke KSA Thomson Rongpi a-group atum abang khei kesung along kerapdunji kalisi kepasungdunthu. Laso ajok kedamtang Kursing Timung abang lam karbok pen ajok soluk sudak nangmanlo. Kecheng pen kejut matha damtha. Komat abang pusi kechokche. KSA pulotangte jakong thurphut si hem dam pen san dam thorpo. Jongsi lason klemji pulote CEM longle kejor along ta CEM aphan ta kidnap dam. Pen CEM kaningje KSA atum aphan pherere. lahai apot ahem tet tang. Pi apotlo klem hai helo. Lasi Thomson Rongpi a-group atum abang ke ruling party along kachepa-ok a-KSA. Lasi Thomson Rongpi abang KSA along pen armu chingpu thik. Laso alar akaprek pado thusi KSA asong kimi akam ta klemlo. Lapen mo nonphi lason klemkledetji aphan ta Phuloni APHLC aru atum pherangke amei kepa ahut choningri pado. To tangte pini nelitum Phuloni constituency pen sitame APHLC Phuloni constituency aro pen pi apotsi labangso a-live matangte press vang nangkok alamthe abang ke lahenlo. Kedamtang Sainik School pen halabangso school kebiji pu amen pen penang an ruling atum lapen ke KSA atum la Thomson aro atum abang haladak dam pen isi a-controversy dokoklo. Lapen haladak arat atum abang ke pu pamelo. Ladak ke netum hem rit chikimbom. Lapen ke ko-an abosor pensi labangso ahavar si netum labangso inglong ajo si sai chikibom adim, lasi Sainik School kebi un-e pulo. Lapen la Thomson a-KSA atum abang damsi alanglitum sitame laso report pilo, chekroidundetlo. Oi laso ajoine Kursing abang pulo, je pi apotsi ladak abang ke ko-an an abosor pen abang hem kachoboche, matangte rong kachokim adim le kopisi la KSA atum sitame chekroidundet ma. Halaso alam si karjuchot Kursing Timung ta. Laso alam pen amatsi kedamtang arni abang ke Pan Ingti arong APHLC organizing secretary ahem Kursing Timung hem dampak amatsi alanglitum abang ke endamdet. Labangso bidi nangkeklemchot ma pusi neli ke kemathadam. Lasi lason abang ke nelitum ahin pen sitame CM akehai CM Tuliram Ronghang aphan sitame condemn lo, lapen ke hala Lumding Road a-KSA president Thomson Rongpi aphan sitame condemn lo. Non kevangji abang ke lapuson asai langno, lapuson chebong sai, komane kethe keding aphan sitame aman pipon thekthe, amephi ke kai kasorsar abang ke ingtonnon. Kali pulote lake Karbi akhei si halabangso abang ke nanglitum aphan momo sitame kadiya un avedetji. Lapen phurkimo along abang ke labangso phurkimo nongno si dokokji. Lapen ke neli labangso Thomson Rongpi, Lumding Road a-president a-KSA abang pulo, je Kathar sir abang ke halaso kidnapper association pu kipu alam abang ke KSA aphan, matangte Thomson atum aphan diya chohang nangji pusi pulo. Neli kipudamji abang ke lahenlo, kedamtang APHLC organizing secretary ahem nanglitum baji throk ba sose chot bobon laso apor, laso apor kedam nanglitum gari hum phokep sose gari kedam. Lapen halabangso hum phokep along bang ko-an apharo tong kedamlo ne nanglitum aduk pajang plung pensi halabangso Pan Ingti arong, rong asar, mekar asar, Deuri, pherangke, lapen ke haladak klengdun klengsarpo aphan langplot si halaso arong sitame nanglitum kelutdam. Lo pulote Karbi akhei lapen ke Karbi akhei labangso kesung keboi kejapon keklempon patirpi atum lo pulo. Sita pini abang ke laso Thomson a-KSA aro atum abang aphan theklonglo. Pini abang ke Karbi akhei aphansi, Karbi labangso KSA atum abangsi, Thomson atum abangsi kaitek pulo tangte lake manghumeme alam. Lasi ilitum ta pini abang ke manghupronglo. Labangso KSA atum ke khei amoi arbung pule pini pi apotsi labangso Karbi akhei aphan abang le labangso kidnap a-type, alangtum ke gunda a-type pensi haladak ke-endam. CM abang pulo je KSA aphan boycott nangji pu along abang ke neli ke chedondun thekthe pusi akehai CM Tuliram Ronghang kaningje. Tangte alangli langdam lonang, ilitum la social media kadokave sitame theklong. Kedamtang Simeon Rongphar aphan sitame alangli aphan jail bengchek. Lapen ke KSA aphan ke pherere pu alangli abangke kiputang abangphulo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-ik long. Pini niphai 18 arni Borjan Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, non kevangji Phre achiklo ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji along, Rongthelu pathu aklam along ta non kevangji niphai 21, niphai 22 lapen niphai 24 arni an ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman sikdangpon phan nerkep kep anke tangpon tanglo. Rongthelu pathu aklam along kapamanponji 31 angdeng Borjan Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji kedamtang asengkan pen kepamat mate asap alir alon kepipon kapaprek thuji aphansi reception committee atum pen pachinipon. Nomati Constituency Mandal Congress Committee ahin pen pater piponsi Parokhowa Hithi along amat LAC wise awareness cum joining program amei kepamanpon along BJP asong pen don 55 lapen APHLC asong pen edon pini amei along chipa-okdun pusi nelitum apherangke pen birta nangpalepo. Labangso amei along mei kacharipon Nomati Mandal Congress Committee ameiphu Dhonti Bora pensi mei charipon. Bangso amei along Congress asong ansose jakong chepangtangpon thekji aphan chingki chethan pidopon. Lapen halapu BJP asong pen don 55 ahemtun atum lapen APHLC asong pen edon atum pini Congress asong along chipa-okdun tang. Laso amei along manpeng alohi aman pen Karbi Anglong District Congress Committee chunbang Bidya Sing Rongpi, lapen AICC member Ashok Teron, Promila Ronghangpi, Prasanta Bora, Phudang Kramsapi pen chenglok Congress asong along klembangpo bangphi atum ardi pidunsi ingsamjin pen pachunpon. Ahapek ke a-meeting kepha abangke nelitum District Congress pen isi direction abangke amando damsi itum ada report dan lagi. Itum amonit nani kedun doma, mate kata ke bangi doma, mate itum APC pen PMCC pen Mohila Committee, Youth Committee, seng tangma, tangma, hai, report enam ne, masih ahapek ke meeting apa. Seta alangtum ke pini ladak kejoin si komatsi sa, monit ong, monit ong. Seta neli dak abang pen, la-an amonit ongji neli mathathe. Pini ke suri, pini ta lekai jibon an ko. Si la-an mathathe, si la-an dokok pini si dak pasi ni kita helo. Je Karbi Anglong ta kaprek kaprek adim so BJP aphan amonit atum itum si ke ong ong ong. Si pini non chine teng pulote amethang methang ke matha si ke ba. Hang mana jun kita ke. Si laso ting lambo pulote itum Congress ta Karbi Anglong ta bang kong ha itum. Si non ke bangji, ne matha non ke bangji, election Karbi Anglong ta. Itum hai, itum non so tin. Jadi penang adim damlo so so bangji. Si along tin ta nangjon atum, nang itum si, itum gulai so chalo ke. Si jasemet pen abangke BJP atum ke kechokche ajoine lo, atum non Karbi Anglong ta ningkan throksi kilepo, mate ke state abang ningkan 10 kilepo. Laso ahormu la ningkan 10, ningkan throksi rat atum aphan thang langpon pipi, keduk rat atum aphan nangtum ani bang chocolate nangtum ani bang, hem kesolai nangji, la aphan ta thang kit pipe, thang scheme pipe, lahai ajoine sai lo, hormu ho ta adun so ajoine, poisa kelong athai ave, hormu ta ador keso, kosonsi nangtum hem, nangtum kesolaipo. Lahai ajoine masi aning kipung dolo. Laso aning kipung ke pi dak keklang cheng lo pi matha lo nang nang muni ke-ong. Lasi ladak nang damlo pulo tangte non kevangji MP ta hai si. Long, Genggong abojar dak ko-an lo, half kilometer dak ave, non nang ta theklongpo. Chu barikha along, nanglitum portal media along theklong, news along theklonglo. Sarpimar atum, dukan chibi atum, akeng don non lang kecham jinso me osomar atum school dam, cycle kachingkoi. Tovar dak ave, ata puke council ke town committee pun. Town committee pun, town angbong tovar kedo nangji mati. Town angbong lake, lake kaprek kali lake, ekdom proper bojar angbong lo. Belek lam belek lo jole ta parok an town lo danda. Hala namghor adung pen la-an lo pen tovar obostha ave. Damthai se ma ave. Hala parok abojar anung nangtum lang non amat. Arve janglo pulote komat drain si ekdom lang inghan ake mentu. Lang ta damthai ave. Kosonsi develop theklong. Lasi la manghope bang sakuri bakuri ta me aphrang Congress sorkar son an kalilo. Nong sakuri kelong ta kom longde. Longdun. Aphi si long. Police ke nepen adhu. Handcuff mari jail bar adhu si thekdam longlong. Sakuri ajoine si jail ejang ta. Komatlo pulote ta BJP atum. Komatlo ta BJP leader atum. Komatlo ta BJP top top atum. Jail kejang ke Congress atum kali. Congress atum mati ke tangka, tangka pen ta pinang ne. Ake, apen akejoi si sakuri longji. Interview kali. Non abangke, latum abangke, akejoi pensi piji pulo tangte. Kosonsi kuti kuti atangka nong kelengkari dokok. Lake Karbi Anglong chot Assam along mata jail chinap lo mati non. Si development ke latum ke avelo atum ke. Lasi neli pu abangke, cho-an chui ta chono, 24 aphrang aphrang, MP election aphrang aphrang. Laso aphi abangke, nelitum ta anpar ke langpo. Choningrilo komatne BJP a-leader atum cholongle lang pulote non la 24 aphrang aphrang, un an chono pimak klem. Laso aphi ke lake, alangtum sorkar avelo. All Assam Mohila Congress pen pini itum Delhi thek noboi ke, pini itum MP elections ta pini itum kehai aning thekpik ansi theklong. Lasi hadak pen nelitum isi mohila pen nelitum aphan dak nangtoilo, tate langdun tha, langdun chari tha, lasi laso langdun chari along pen nelitum theklonglo je, non thechon neli Mira Baideo aphan ta neli information pi-etlo je, pini mai along ko-an amonit kachetong, alangli ta neliphan message nangpilo je, ko-an sose me-ong chotlo, ako ko-an sose monit kevangji aphan bor-inoi pusi neliphan ta nangchetong. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.